Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Dahito iti timek tinamnama, may sa timek ngagpukpukaw ani Apo Jesus umay manen, agsagana ka asumabet kenkwana, ket palentegem ti dalan na. Naibag nga oras yu gagayem, sa dinuman nga pagurasan dito lubong ti ayanyo, ket pagtingtinggan nyo, daytoy ni Pastor Vic Ariola III, kabkablawan na kayo ti daytoy nga oras, iti timek itinamnama. Agyaman kami kadagiti amin nga dundungeg, itunggal dumanunen daytoy a programa tayo, kaya't mingi pa kamo nga dan 20 ket maysa, 21 countries. Ayan dagiti gagayem nga Ilocano, nagdengdengeg ti programa tayo, timek tinamnama. Amok gagayem nga ni Apo Diyos, isut ti tumulong, itintay, panakipagpagnaken kwa na tinaldaw-aldaw. Ket no nanggegyo dahito nga programa, pang-asiyo ta ibagayo metno sa dino ti pagdengdenggan niyo. Nagyaman kami kadagiti gagayem nga paset iti inda panaki padamag ipapaspasamak met kadagiti lugar nga ayan nyo. Di programa timek tinamnama, ipapay kada kayo ti Our Great Hope Today Ministries. Manggegan manipod dito'y stasyon ti radyo DGHT 77.7 FM Radio USA. At kaya amin nga dundumngeg, ang buy-buya ti Facebook, kablaawan na kayo amin. Itinaragsak ng aldaw yung gagayem. Hintay panagadal iti may samanen nga adal agkaputi na santo na surat. Kinita agkararag tayo. O Diyos mi, ang managayat unay. Nagyaman kami, talimteng manan dati ang panawen, tingkap panaganan. Kahit ko apo'y kararag nagiti gagayem, kahit kakapsat ko, magdengdengeg, kadagiti na duma-duma nga lugar, sila ito'y alubong. Ikararag mi nagijayag, saksakit apo, tayo paay mo, iti-ima pa nakaagas karakuana. Ikararag mi met nagiti adaan, nagiti parparikot, nagiti adaan, tinadagsen, panagpasina, nagiti yatin dati biyag, napandan na ginanaken pa tayo. Liwliwam inaam, nagyaman kami. At tinakkel ginanama ming ito numay ni Apo ming Jesus. Pagungaran to nagiti agad ginanaken pa tayo. Ket matandan tumanen Apo. Iti biyag, ken iti panaki tipon minto nagiti ayaten iti biyag. O Apo sikan ti Diyos, magkenda kada kami, ikararag mi Apo nagiti anak mi. Ito'y kasagot iti pamilya. Lumakkel na kani mapatanor na nasingpet iti na iti panakaidalan ti Apo. Nagyaman kami unay kasi kan ti Diyos akama. Ited mi amin di kita na nagsinmikin ka. Agsipot na dinawat mi amin di kita oy. Ilapatay ganagan na po may sus aman lambot mi. Amen. Ngawanen di
Iti na minsan, nga adal tayo, bininsa-binsa tayo, iti adal may papan, itandanin panagparang ni Apo tayo nga Isus. Iti na ito nga kanito, adalan tayo man may papan, iti langit. Amok nga dantupay, iti sumaruno, nga may kadwa nga paset ti adal tayo. Ngem kayat kuman, nga ibaga kada kayo ay ayaten nga dumdumngeg, nga pudno ti langit ket naimbag unay nga di magunudan. Kahit sa uwen, nga adu dagiti tattao nga agar-arapap ti mapansa di langit. Kaya't ko nga ipakamu kada kayo, ada kayo ken siyak at dagundaway na makipagtawid katag naed dayta na pintas nga lugar ngayon sa gana ni Apo Diyos kada tayo. Agsipod ta ni Apo Jesus gagayon. Agnanayon nga makipagtaeng to kadagiti tattao na ijay langit. Adalan tayo tatta, dagiti pito a bambanag na dintun masarakan ijay langit. At dada kadi, alakit adalan tayo iti dayting aldaw, dagiti pito nga di danton masarakan ijay langit. Ken ipay kung tumid gagayem ken kakapsat, noan niya dagiti pito a kasasaad a manamnama nga adda ijay langit. Amo ka taray gagayan tayo ken kayat taymet nga maamuan, noan niyan to, dagiti adda a masarakan ijay langit. Anya ti kinuna ni Jesus, iti nagsubli ijay langit. At dati na isang sangayan nga karina. Ket masarakan dayta iti Juan 14, versikulo 1, hingga nati 3. Kuna nati kastoy. Ket saan kumangag pulkok ti pusiyo. Mamati kayo iti Dios, mamati kayo met kanya. Ijay balay ni amak adda adu apang yanan. No kumano sana kasta kinanak kumakada kayo, ta inak isaganaan kayo iti pagyanan. Ket no inak ket isaganaan kayo iti pagyanan, umayak tumanen. Ket ikuyog kayto kanyak metlaeng. Tapno no adino tiyang ko, anda kay met kumano. Naging baglauna iti kari ni Apo Isus na kuna, sa dino man tayan ko, adda kay tumet sa jay, kahit nasa uwen. Ganda ni nagsubli ni Apo Isus. Ket tinasantuan nga surat gagayem ket napudno unay. Mapantayo nga basaen ijay umuna nga Tesalonica 4:17 kuna natoy kalpasan na datayo a sinibiyag. Datayo a mabati. May tayab tayo a may kuyog kadakwada kadagiti ulit a sumabet ti Apo iti trangatang ket tikastakan kanayon nga adda ito iti Apo. Gagayem di mula tari gagayen. Makiaddan to kini Apo Isus. Iti napintas launay alangit. Pagtaengan dagiti maisalakan.
Kaison tu, kadwatay tu ni Apo Jesus. Agraman di kita ayaten tayo ti biyag ngay mununan, agin ilnaken patay ket agungar danto ket tumipon tayo to kadakwada. Una na dito. Nadadan to gagayem. Dagiti tattao nga saan nga matay. Aging gana ti panagsubli ni Apo Jesus. Adalan tayo to dayta. Isa marsaruno nga adal tayo. Nagimbag nga kuna na to ket iti kasta kan kanayon nga datayo iti Apo. Bueno gagayem, padason tayo man nga kitain, Ganyada nagiti pito abambanag nga dinton masarakan ijay langit. Nakasagana kayon. Umuna. Awanton ti sakit ken ot-ot. Ibaga na dahi tagagayem, Apokalipsis 22, versikulo 2. Kanayin tayo kagas-asog kapo ka nagiti ot-ot. Ado nagiti malakam tayo. Nasaan nga na imbag. Ado dagiti sagsagubanit tayo. Ado ti saksakit. Isang ikarkararag tayo dito itimek tinamnama radio program. Kadagiti adaan ti saksakit. Ket mapaimbag na kuma. Ngem di langit gagayem saan tayo ito nga agasog. Saan tayo ito nga mapan iti doktor. Awanton ti doktor sa dyan ni Apo Isus langanen. Isu iti doktor nga nangagas ng pasanto ng balbaliw kadagiti panagbiag tayo. Ito muna awanton ti sakit ken orot. Mapantay di may kadwa. Apokalipsis 7:16 kunana awanton ti bisin ken wow. Kadagiti panawen ti COVID coronavirus pandemic adu dagiti tattao nga mabisbisin. Sa dinuman nga lugar, oray dito Amerika, aduda di kasta. Amo ka oray dagiti daddo mga paset ti lubong ayan yu gagayem, syudad ken komunidad, adda dagiti tattao. Adu dagiti mabisbisin. Kunana ditoy, adu awanton ti mawaw, awanton ti agbisin. Dati Apo iso ti tinapay ti biyag. Iso ti danom ti biyag na makapnek. O gagayem, nagkurkurang tayo di taraon, dito rabaw ti daga. Daduma, antay pa'y kompleton ti uminom, ti innem, aging gana ti 8 nga baso. Ket tila adan ti ininumen tayo. Ngam di langit. Ngayon sagana ni Apo Dios, makapnek launay gagayem. Awanton ti agbisin. Awanton ti mawaw. Di may katlo. Apokalipsis 21, versikulo 4, awanton ti ladingit. Ipagpakamuyo dita Facebook wenno kadagiti anyaman nga medium nga panakikomunikar, panakipadamag kadagiti kakabagyan ken gagayem. Ibagayo nga nikabsat yun na tayo. Inanang kantatang yun na tayo. Gagayem yun nga napatiglaunay ti puso yun. Pimusay na. Yung langit gagayem awanton tila dingit. Awanton tila dingit. Nagasat dagiti agladingit ko na ni Apo Isus. Na maliwliwanan to. Agnanayon ton nga liwliwa. Kauray dagiti simmina nga iaten tayo ti biyag. Makita tayo ito man eh. Anyan nga nagimbag iti langit. Nasaan to nga aganag-ag. Agsinnaay ti barukong ken ti ladingit nga kastalaunay nga saan tayo nga malaon ti rabaw ti daga. Ti langit awanton ti ladingit. Mapantayo ti may kapat. Apokalipsis 21, versikulo 1, awanton ti baybay. Di kasanugaroden. Kada kayo nga agkalkalap. Kada kayo nga adda kadagiti paglayagan kuna ti langit nga pagbaga ni Apo Dios. Napintas to. Awanton iti baybay. Kas nganton iti nasaya at launay. Naranyag
nakapadasan. Amuyo gagayem, napanpanunutin tayo dati langit dito, at dati kay papananda. Nagsipod, na dati langit, ibagbaga ni Apo Diyos. Awanton, iti baybay. Anya tikay nga sa uwan dito na baybay. Alakit na magsina, ti baybay, Pasipiko, Atlantiko. Kada kiti ado kada tayo agsipod tagna, kiti ayatente ti biyag, ti balasiw tahaw. Agtatrabaho da sa jay, akas OFWs. Naisina da kada kiti pampamilya na. Nadumad na dati Amerika, wano dito Hawaii, wano dito Florida. At dati baybay nga na magsina kada tayo. Kahit nasa uwen, na awanton ti baybay, awanton iti makalapod ti panagsina ti pampamilya ken gagayem. Awanton ti baybay nga mamagsina ti Pilipinas ken Amerika. Wano Pilipinas ken Belgium, wano Germany, wano Canada. Awanton ti Taaw Pasifiko, Taaw Atlantiko. Kaya nasa uwen, iti langit, awanton ti baybay, agsipod ta at datay ton nga agtitipon, akadwa tayo ni Apo Jesus. Hantay ton mamagsisina. Ta ni Apo Jesus kadwa tayo ton takunana met nga kas kunana, ijay, umuna nga Tesalonica 4:17, sa dino man, ti ayan ko, at dakay tumet sa jay. O naging bagawanan ti baybay, kada kayong a graveyard shift na trabaho ti rabii. Tayo pa'y maturugan. Sa 16 nga oras pa nagtrabaho yo. Anyakit di daytan nga pa nagsapol iti pirak. Ag overtime. Ang kay maturog. Ngem jay langit kunana gagayem. Awanton ti baybay. Awanton ti mamagsisina. Awanton iti ladingit. Awanton ti sakit. Ngem gagayem. Awanton ti rabii. Awanton ti rabii kunana di Apokalipsis 21 versikulo 25. May kalima na dyan. Kahit mapantay ti may kanem. Apokalipsis 20:14, awanton ni patay. Na Pilipinas, kang kanay nga mga gantay ti radio. O may pakpakam mo, kada kabagyan na ni Kastoy. Adan nga gininaнаken patay. Kunada pa'y adan, napanang ti sabaling abiyag. Alaadalan tayo ito na ita. Magpaiso nga napanti sa baling abiyag. Nga mawanton ni patay. Anya lakit din. Ipanagladingit ti ado at tao dahil ito'y coronavirus pandemic. Inaldaw-aldaw. Umay ti ladingit. Tinga ti rabii. Parbangon. Unuting na ti aldaw. Adu. Digiti kakailyan tayo nga pumusay. Adu dagiti daddo mga tattao, anyaman nga rasa ti representar na, matay na. Gapu iti aksidente. Gapu iti saksakit. Gapu iti panakapapatay. Muyo gagayem. Saanan nga sigurado iti lugar nga pagbibiyagan. Ano iti tattao nga pumanaw, mapandag trabaho nga handan to nagsubli as ibibiyag. Kasta iti biyag. Adon dagiti maturog, ngem saan danton nga agreeing. So masapul iti panakay tentipiyag kini Apo Isus. Panangisukot ti biyag tinaldawan da. Di tayo mo ti oras. Intundumteng met ti panawen tayo. Nga ginanan ken patay. Nakasagana ka kadiganyan. Kilaing sagana. Mabalin tayo nga ramiden.
Awaten tayo ni Apo Isus. Pakawanan tayo, dagiti tattao nga nakabasol kada tayo, no handa tayo pakawanan tayo na. Nadalos ti puso tayo kini Apo Dios. Adu dagiti tattao amat matay nga nalipatan dan ket sanda pinakawan dagiti kakabsat da kakabagyan da gagayem da. Itatanda panawen mo gayem aramiden dayta. Hindi damag. Ibaga tinasantuan nga surat. Awanton ijay langit. Awanton ni patay. Awanton dagiti luluang agarumos. Awanton dagiti funeraria. Awanton ti kampusanto sa jay. Awanton ti mapan makidungaw. Gagayem. Anyan lakit din. Ti panakailiw tayon ti may isa nga lugar. Nasa jay. Awanan ti mamagsina kada tayo. Kapo iti patay. Ket ti may kapito, Apokalipsis 21:27 kuna na dito. Awanton ti baso. Nagimbag ket din. Nagimbag ti may sa lugar nga ti arobayan mo kaawan ti mangmangeg mo agkakabil agsusupyat sayang guseng ni gubat kinadu makay gapu iti pakay tibkolan ti tao gapu iti baso. Nagimbag ti lugar a langit. Nasadyay gayem hanton nga masarakan iti baso. Kinalintek to ni Apo Isus. Iti ikawes tayo. Panakikita tayo laing iti matana. Iti rupa ni Apo Isus, ti dayag na. May dayag met ti kinasanto. Ikada tayo. Na panakipaghari. Iti langit ng isang sagana na. Anya na iti pito akasasaad amanamnamang addanto sa dilangit. Umuna, nana di jay Salmo 16, versikulo 11, nagdanto nan anay ngarago. Naging bagkit din, ang ngaragragsaken iti lubong uno ragragsak, haang nagpatingga, nati pagpatinggaan na ni patay, saksakit ken adu. Abanag nga panakiltay iti piyag. Ngibigay langit at danto ti agnanayon narago. Awanin ti basol. Ragsak ken rago. Iti adantong espiritu ken kasasaan. Dagiti makipagnaed ken ni Apo Jesus. Awanton. Dagiti pakasikuran ti biyag. Sadyay gagayem. At danton ti agnanayon nan anay arago. Kaya tsukaditek na ito na itang lugar. May kadwa, at danto bangar. Wen gagayem. Dito'y hantay mabangaran kadagiti saksakit, hantay mabangaran kadagiti banbanog tayo, hantay mabangaran kadagiti adong utang tayo. Wano adong problema nga awiten tayo ti biyag, iya langit gagayem. Mabangaran tayo. Nabutan ka ni Apo Isus sa kadwa tayo. Kaya iso ti mangten ti bangar. Di yara iliwen gagayem ti madag ti bangar. Papatay ti may katlo. At danto di aksarday a panagserbi. Niya, danto pala panagserbi tayo gaya maya. Apokalipsis 7, versikulo 15, tumulong tayo ito. Iti Apo ti panagserbi. Diyay langit. Adu di giti bambanag. Adi tayo maamuan. Dagiti nakaskas tao nga ramiden to dagiti mga isalakat. Adalin tayo din dahil dagiti noon unag pa at adal tayo. Dagiti sa marsarono nalaldaw. Mapan tayo gagayem. Iti may kapat at dantunan anay nga panakamo. Hindi salsaludsuden tayo diti rabaw ti dagano apay na napasamak iti kasto. Apay nga ubing pay ket inalan ni Apo Isus.
Apay nga dagiti naganak. Ket nasapad alauna yen nga pimusay kasanupay dagiti maulila. Adu dagiti nakaskas daw nga saludsod. Ipay nanto ni Apo Isus ti panakaammo. Nananay nga panakaammo. Isu nga dagitinto sekreto ti banag ti panagadal nga hantay maawatan. May lawlawag to. Mamuan tayo ito na apay nga napasamak iti kasto ikin kasta. Kitaan tayo gagayem. Iti umuna nga Korinto 13:9 aging gana ti 12. Ibagana dito yung adda. Ipa ito ni Apo sa addanto nananay nga panakamo. Itento ni Apo Diyos na giti sumbat. Nasaan nga masumbatan. Hindi na iti kabiyak. Maamuan tayo ito sa nilangit. Mapantayin gagayem. Ti may kalima. Yung Apokalipsis 21, versikulo 18, hanggang 21, addanto nananay a kinapintas. Napan kami ti Aitek, asawa, ijay Francia, ken kastamet, ijay Inglaterra, ti nabit unay, pay apanawen, sang nga matukon. Iti panakapanak, iti matmatami, ken panakakita mi, iti napintas, at kakaimbag abuy-buya, ngayong kam sinarsarong karan, hindi napang kami sa diyay. No kasanuman, iti kapipintasan nga hardin, namapang kayo di jay Victoria Island, paset iti Canada, may isang isla iti Vancouver, at dasadyay iti may isang lugar nga nakapimpintas, may isang hardin. Ket lumapang kasadyay kas nga kalaad dati uneg, iti minuyungan ti langit. Kinunkunak ti Ayatek nga asawa. No kasanuman ti kinapintas ti gitoy nga minuyungan at dapay na pimpintas. Taditoy temporaryo laeng ti panagnaed tayo. Ijay langit makita tayo ti kinaimbag ken kinapintas. Mabaling ko laeng kuma. Kaya ipakita dito'y pagbuybuyaan nyo. No kasano ti kinapintas iti langit. Amok na makasalibukan, tirik na. Makapabangar, makaparagsak. Na nagimbag kinapintas lang unay. Kuna na, ti libro ti Apokalipsis, Kapitulo 21, at dantunan anay at kinapintas. Mapantay ti makinan. May kanam addanto ragragsak, panagragragsak, dagiti ayaten. Anya laki, linta na dito yung rabaw ti daga. An nga panagraragsak kuno panagsisina, panagiinnapal, panagiinnuyaw, panagpipin na basol. Ngayon sa jaya at nantong tiragsak Santa Familia. Awan ton nagita kas kaimbagak. Nagitihan nga na imbag abanan. At nantong ragragsak. Kadagiti amin ngay ayaten. Ragsak na panaggugunglo, panagpitipon. Kadagiti amin na maisalakan. Taddan to gamin ni Apo Isus sa jaya. Nakadwa tayo. Mapantayo kakabsat. Iti may kapito. Yung muna nga Tesalo na ika 4:17 at danturago ti panakayasping kini Apo Isus. Dahil na yung basulan nga panagbiag tayo. Nabalbaliwanen manipod ti panagrupsa ken saanen a panagrupsa. Hantay ton nga grupsa. Iti panakayasping kini Apo Isus. Dahil ta kinasanto na may yasping, may yanminaw kada tayo. Anyan nga nagimbag. Kadagiti pito, abambanag, amanamnama, at dati ito na jay langit. Isaludsod ka na tayo. Anya ti magungun ti tao na magunod na ti lubong ngayon mapukaw naman. Itibiyan. Maala yun to amin nga perak.
Masapulan yun to amin nga pirak. Iti lubong. Madan kayo ti amin. Ore ka sa no, ti kaano ti balbalayo, wano kutkotseyo, wano sansanikwayo. Na mapukaw yung iti biyagyo. Kung natin na santuan nga surat, anya ti magunguna ti tao. Magunod na ti lubong nga mapukaw na iti biyag na. Iti Matthew 16:25 kuna na awan. Napatpateg ti panakaisalakan ni Apo Jesus. Napatpateg na diya panangawat ko kenkwana. Napatpateg na diya panagsublik kenkwana tapno agmatalay ka kun kenkwana. Napatpateg na diya panagbiag ko na tibiyag iti maysa Kristiyano. Nasumurot ka ni Apo Jesus. Napaglikod akon dagiti anyaman na baso. At magna akon tibiyag ni Apo Jesus. Iti nandawan daw. Kagayem, anya ti awis ti Espiritu. Ken kanyak. Anya ti awis na kada tayo. Ti awis na kada tayo, umay ka. Come! Umay ka, kunana di Apokalipsis 22, versikulo 17, umay ka minum iti danom. Ited niya po Diyos nga di kanton nga mawaw. Kuna niya po Isus, di Apokalipsis 3, versikulo 20, at daak taktakber, ag tuk-tuk-tuk. Kasi naman nga mga lukat, at pastrakan pa ito ni Apo Isus ka din po sposo tayo. Daytan to ti agnanayon. Dayta gagayem. Kel nga pasaporte tayo. Na magunod tayo ito ti para panakipagtawid ijay langit. Di saan nga nabayag at dati nangawis anabak ng gagayem ko iti siyudad nga pagtatayangan na. Iti din nga agsagsagana da dagiti agkakaimbag, agkakaimas nga taraon nga ipadaya da kanyak. Pinuna na pastor, intaman diya nga to. Apo na nga to, ta upat nga kadsaaran iti balay na. Diya nga to, magkitam amin ti napintas naluglugar, oray ti tangatang. Yarig nagdiso ti helicopter. Yung lugar. Ito na pastor, kita hindi jay. Amon na diya bantay di jay nga inagiti bakbaka. Kukwa na jay. Numapangka dito'y abagatan, at dati minulaan, di dati ubas. Kukwak na ita. Magkitahin na ita labus iti karayan. Aduda dagiti balbalay nita, dita subdivision, pinatakder ko, kukwak na ita. Aduda dagiti taon. Magkita mo dito likod, kita am ti kaadu iti prutas, ay bulak. Minuyungan dita. Isang dami na yun. Ko kayatin, kag subli di Pilipinas ay. Ito'y amin na yun. Hindi ito duna, iti daya, laod, abagatan, kanamyanan. Inkabil ko iti imak, iti abaga na. Gayem, pinuna. Intudok niya langit. Anya mo ti kukam sa jay. Adamot ka di kukam sa jay. Ay, pastor, kung nanadyak pa yung mampay na panunot, dayta. Nagayyan kanya kansa. Hindi taray gagay tayo at nalaan nito'y rabaw tinaga. Agkumas. Hindi taray gagay tayo nagiti kinaimbag, nagiti sansanikwak, kinaado ti kukuko tayo, uno balbalay tayo, ragragsak tayo. Yung awamwet ni Apo Isus. Awanwet dahil jay taray gagay tayo na intundumteng diyaay ni Apo Isus kaya tayo met. Iti mapan tinapimpintas pa'y ngayon ti adda. Ayan tayo. Ipanakipagtaed ka ni Apo Isus. Nagnanayon tinapintas sa langit na isagsagana na. Kaya timla na panunod. Tarigagay mo met. Na makipagnaed ka ni Apo Isus. Pinapintas nga langit nga isagsagana na. Natarigagayam dayta. Awisin ka. Agkadwata gayam. Awisik ti familyam. Awisin kay amin nagraman na giti gayam mo.
Panigagayan tayo ni Sagsagan at itibiyan tayo. Iyag nagnanayon nga isagot niya. Awaten tayon ni Apo Isus ita. Agsubli tayon kenkwa na ita. Paglikodan tayon ti basol, ket agmatmatalek tayo itan. Manipot ti daytoy nga alda. Itundumteng. May ni Apo Isus iti, may naalayan ti kuko. Sika graman ti pamilyam ken datayamin gundaway tayo iti. Ipagari. Iti lugar ng Sagsaganan ni Apo Isus. Awanan ni patay. Awanan ti rabi. Awanan ti kiti sangsangit. Awanan ti rigrigan. Awanan ti panagsisina. Igat kang kanayon at datay ito katwatay ni Apo Isus. Iti langit. Ay Sagsaganan na ken ka. O Apo, ay yan nga naging ba. Nadada dito, hindi kiti kakabsat. Loktam ti puso na. Napastrakenda ni Apo Isus, aman nakabalin, aman lumpot na. Ikaimbagan laeng Apo. Tapno matawid minto ti Sagsaganam, ang langit, may nga lugar nga napintas nga agpay ka dagiti maisalakan. Sunti pa nang ipalubos mi kini Apo Isus. Nagtaangan ka dagiti puspuso mi. Sumurot kami ken ka. Agmatalek kami ken ka. Aging ka na ti panungpalan. Tumangad kami ita. Nagsipot na si kati man nakabaling nga Diyos nga mangawat ka dagiti panagbiyan. Nagsipot na tinawat mi dati napateg anagan na po may Jesus. Amen.